Nkwenda kuramukira omungere yembaganiza iwanya kuli Kitara TV. Amabara ninjugira sicho muhendo musajja omulisa kandi omuhewa bamoli. Esabite eno mutekaniza yitu turambule bunyoro tujja kuba turambula Murchison Falls. Amaizi gano aga Murchison Falls. Omungereza akageta ga Murchison baitite mu bunyoro tugeta amaizi ga Kabalega Falls. Murchison Falls obairo zimanyire. Antekaniza turambule bunyoro kiro kino nkwendo ikale oyetema mugenzi wawe aje yetegereze Murchison Falls agikenge kurungi. Amaizi gano aga Murchison Falls getoroire Nyamasaza eya Noya eya Buliisa eya Kiryandongo hamu na Masindi. Itorugendo rugenda Murchison Falls tukarutandikira Masindi obo ni Kumanyisa tukaba tujja kutahira hageti eyetwa Kichumba Nyobo mabale Masindi kikali obo kuba no ruga Masindi genda Murchison Falls haro kilometers 805. Tukavuga akatemero kake tukaba tumazirira kuhika hageti eno eya Kichumba Nyobo. Obu twahikira hageti hano nyowe nazera ati yatukwatako ebisani hamu n'omunyoro kati Rita Karungi anyakujunanizibwa n'ebyoburambuzi omu Nyamasaza ya Masindi tukaba twina kuruga mu motoka kandi obu tugende kusasura akasente akababere ni batusaba kutaha paka. I saw the world with my eyes hanyuma yo kusasura sente n'okwehandikisa tukagumizamo n'orugendo rwaito rugenda Murchison Falls. Naikaho hamparo nagendaho kihande nyate rivankai orugudo runo orukuruga Masindi kugenda Murchison Falls rukurabo mukibira ekyapa BD ekinya kuli kichweka hali budongo forest. Amaizi ganaga Murchison Falls oba gitaga Kabalega Falls gali hagati y'enyanja ya Kyoga hamu n'enyanja ya Mwitanzige. We have the old city. Yeah. We have the drum city. Hanyuma yo kuvuga akatemerero mu kibira kine kya PBD tukemeraho hano kugora hebinywa. No matter your height, mwije musalo. Hanyuma yo kugora hebinywa tukagomeza muno rugendo rwaito rugenda Murchison Falls. Twimukira alamu yabiwanga bunyera mapu hangiriza gutamba ijoro lesu makinyanta zoka bonko twaire kule butiyaba okwana kurowezi kweko kuzisana bunyero ni hozisanga abantu tibanaruka evasero barambuzo waitu emihanda ene kushobora kwikya Murchison Falls aro muhando gwa Buliisa aro muhando gwa Noya aro no muhando gundo gwa Kiryandongo na guno ogwa Masindi. Nkushobora nyo kukuha amagezi kurabo muhanda guno ogwa Masindi habo kwabo novuga muhanda guno gwa Masindi orabira hagete ni ya Kichumba Nyobo umuhanda guno bona gukozerwe kandi kurungi. Siya birungi nkomugobe matano bwoki nabarungi katibani Avasi decent dressed mugomasi kankutwale kijura kya muleju baliko tansajja bamwera mbanda kabulika high train beka musajja mukuru kadukuna kigulya obusazi bwe byafwayo kabulika ceremonial ground tuzano buzano nkomweso nyomirwa karuma hatali mono kurumwa budonga lya mikasi tumazire kuvuga akatemerero akandi tukemeraho hano kugenda Sambia River Lodge. Abarozi ba Kitara TV tugenda Murchison Falls hano mbere nyemereye hali Sambia River Lodge aboka kubo bano zire kuno kurambula okusa kujja hano abanyoburaro burungi abane byokulya birungi Sambia River Lodge no okararaho so turakero kagenda kuli omukurambura turambule bunyora Kitara TV tukongera kujukiza kurambula ebyaite bintu bihano bya bunyora. Timu yange tuinazera arts kuruga Masindi nwala akisani tuina akura ebyoburambuzi mu Nyamasaza ya Masindi nuwe omukyara Rita Karungi so otaruga Kitara TV turambule hamu Murchison Falls Sambia River Lodge
iwe aina akwenda kuija honeymoon osa kuija lodge no bookinga okusa kusasura kasente the cheapest tandika mitwaro nka 25 no genda haiguru asambia hano nijano aliwo swimming pool byona ngeri mugenda birora niho tugenda toka eniyo entrance ekuba ne koloka minga halogen mama yo bunyoro wije iya la mama yo Sambia River Lodge kiri kimwe akikare cyo kusemererwamo kine byokulya no buraro ekandi kihereire Murchison Falls. Masindi. Yeah. We have the airport. No matter the size, no matter your height. Mwije. Musalo. This is like also their place play area up. And then we have a nanny that is just there. Sambia River Lodge Mugivoine. Yeah, it's a nanny. So when you come with your family and you have like children, you don't need to worry. You get your time to have your time as your $280 full board atalisinga $280 limitwaro nka 5 mugenda iguru ukataita. And then also the nature muje munyumirwe bintu byanyu genda mpaka mukole bisoro mukole game drive mukole boat cruise ugaruko relaxing hano alogen mama yo hanyuma yo rubongo right at Sambia River Lodge ite tukagumizamu twagenda maiso no rugendo right rugenda Murchison Falls. Ekyasingaga kutusindikiriza mu rugendo runo nyono abagenzi bange nibye ebizine bitwagenzire ntuliza. Ekandi hantu kavuga akatemerero kake twahika ha Murchison Falls. Itwena tukaba tuino muniniro okukwika amaizi gano agakabalenga. Omurozi wa Kitara TV abayiro ha Murchison Falls ojja kwikiraniza na nyowenti esobuno bwa kugenda Murchison Falls emirundi n'emirundi baitu buli murundi kugendayo kuba murundi ogwembaganiza kandi guri guhyaka muno. Nagenda ho kihande obo kuba no kyayika hano ku parking emotoka okulira kimwe amaizi ni gatogota hansi. Abarozi ba Kitara TV Murchison Falls. Murchison Falls, one of the greatest falls in the world. So when that we get to umbrella iko, nore amaizi gano. Yes, Murchison Falls kiri kimwe kyobura muziki amani mu bunyoro kisingayo akuleta abarambuzi abembaganiza kuruga mu nsonda zona mu nsi yona hano mu bunyoro. Obo kwika mukikaro kino okurorera kimwe abantu nyamwingi abanyakwesombo mukikaro kino kwijja kurora Murchison Falls. Abantu abakwikira kimwe mitwale 5 niba barambule kichweka kino buli mwaka. Ekandi bano baleto bukaikuru bubiri obwadora buli mwaka. Kule butyaba okwana kurowezi kweko kuzisana bunyoro ni hozisanga abantu tebananuka evasendero barambuza waitu bananuke bunyoro hama ekikaro kino Murchison Falls kikahabwa amabara gano omusajja omungereza ogwayitaga Samuel Baker omu mwaka gwa 1864.
ona akakiruka ibara lino Murchison Falls habwa mukama we yayetwaga Roderick Murchison ayabaire president owa Britain Royal Geographical Society. Baitu kandi ekichweka kino nkaitwa abanyoro tokakiruka kabalega nkoku mazire kuba nikigambira dressed mugomasi kankutwale kijura kya muleju baliko tansajja bamwera mbanda kabulika high train beka musajja mukuru kadukuna Murchison Falls nigamaiza go mulingo nkaguno agakusingira yukimo omunsi yona karuma hatali mono kurumwa budonga lya mikasiya ne government ekaberesere kitekerezo ekyo kutandika kuchunda amafuta omukikaro kino. Baite kitekerezo kino kikemerezebwa parliament nibagamba tikako batandika kuya amasanyazo omukikaro kino ebyo burambuzi bijja kuba nibigabukira. Amaizi gano aga Murchison Falls oba geetaga akabalega kiri kimu akyoburambuze kinyakuleta abantu nyamwingi mu Bunyoro na Uganda yona kutwaleza hamu. Bunyoro tuhayirwa mukisa kuba twine kikaro kakino. Habo kuyamba abantu butaserera kugwa maizi gano abakujunanizibwa n'ekikaro kino bakateekaho booma obukugira abantu kandi bwoko yongera haiguru arusozi kuli amaizi gano gakwikaniga kutonyaho nkenjura okurugirayo kimojubire musalo Mujaru changero nyego batogoro kenye gatumba chugule mu mugongo nyanchakara twimukira alamu ya biwanga bunyero amapo hangiriza gutamba ijoro lesu makinyanta zoka zoko bonko twaire kule butiyaba okona kurowezi kweko ekima akinta kikuhuniriza amaizi gano nigwo muhanga izima ogunya kwikara mu maizi gano bunyoro hama good ocean. Omukikaro kino areba ijukizo by'emirundi ebiri. Ekijukizo ekyokubanza nikyo ky'omwebembezi w'eihanga kibamuteekeireho obuyabungira omukikaro kino. Ekijukizo ekindi nikyo ky'omukama wa Bunyoro ekibamuteekeireho obuyabungira omukikaro kino. Abarozi ba Kitara TV nywena tukola ebigambo ebihandikirwa foundation eno bakugamba commemorating the visit of the Omukama of Bunyoro Kitara Kingdom, His Majesty Solomon Kafausa Iguru I at the top of the fall, origin of the Babito dynasty on 24th November 2013. Hano Mukama waitaka visitingaho top of the fall zabo tukumanya kulungi nho Babito barugire bakabiro numa sikoko so ino barabiraho barakoraki so origin ya Babito ne tambira top of the falls hali abantu nywena mwije abatakajaga falls hano kemanyira abanyora bakira bo nabindi abandi bakuruka mu other African countries kwija kurambura falls zino Burundi National Park baile nisaba twena mwije turambure nyewe ndo masingo kuka masinga linontera isimu njani kugaidinga zikurambuze kutoka Zoni naikaho hamparo nagendaho kihande nyate rivankai kayo mwije
hanyuma y'okuliisa amaiso tukaba tulina kutandika olugendo lwaitu olw'okuruga mu kiikaro kino. Turugireyo Murchison Falls ya mwebale kunyumirwa biboine bokuba takurambula Bunyoro otakurambula ebintu ebikwetoolera ebintu by'okufeera takama kairo jorambula ebintu nka bino Kitara TV. Nkusiima yohoona nambira okaba n'otuhondera Kitara TV. Obugulani gw'omulundi gw'ogubandiza kuba n'otuhondera n'okulora enteekaniza zaitu obula abo baira YouTube subscribing ha channel yaitu eno ekanda obula abo tuloreire ha Facebook likinga page yaitu eno habwa Kitara TV ninyo Julius Kyomuhendo omusajja omuliso muya obamoli leka tuyitirayitirane sabiti ekwija nimbaletire ekyobulamuzi ekindi ekiyakuli mu Bunyoro noyongera kwega n'okumanya ebintu ebinyakukwetoolwire ebiri mu Bunyoro mwikale kurungi. Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.